Hello friends. Pini nang litong fa la so video long nang ke than ponji la bang ke online pen ration card ka apply a process na litong fa nang than pa chini ponik po la pen na piklang ponik po la si ration card ka via tum la bang ke na litum la so video ki cheng pen ki jut anlang lo pulte na litum online pen ka apply a process la bang ke na litum chini ponik po la pen na litum la so YouTube channel long jong sin nang ka humri milang pulte ka ching hon pen na litum subscribe igon la pen liking si pigon videos tami na litum share ponigon kar biang long aras tami palangik nang lapen pachinig nang tangke non Kosonsi Online pen ration card ka apply ning jima la so details lek lang pono nang lapen chethan pono nang tangke non pathek pen chethan pono nang Kosonsi ration card afan ka apply ning jima online pen la so process lang pono nang kicheng sin alitum la so video description along tami link long exi nf sa.gov.in la so a website a link na litum long pon ekpo la so link long berlo porte na litum mobile screen kali porte laptop screen long stame la son arjana chiklang ekpon na litum da screen along thek pon long exin national food security portal mate department of food and public distribution government of india ahin pen la penalitum dak eson soni jong si details tining tung pula nalitum lang pon iktame lapen non ka apply ji afan pulotang tin nalitum da option long pon exi sign in lapen registered option long ji nalitum la sign in lapen registered option long ber ignang po sign in lapen registration registered option long ber pen nalitum da theklong ji public login lapen over official login la son dak theklong ji nalitum ke ber nang ji la bangke la public login nang si ber nang po public login long ber pon igdet pen afit putho da apis pang chingpu pon ikpo lapen apis da chingpu pon ikpo lapen common registration facility sign in using of three option listed below nalitum dak pen Aadhaar card lapen captcha ber pen stame nalitum login pon ikme kali porte nalitum login id duiji lapen password ber pen stame nalitum login pon tame lason thak dak kethom option nalitum long pon exi lapen non nalitum jongsi la so website long na homri milang pulte nalitum ki cheng si dak log in ji fund registration paplang ji new user lapen sign up here put heglong ji la so dim nalitum ber ignang po new user lapen sign up along ber pon igdet pen fit nalitum atheng no puthot dak registration ji fund form bangke chingpu pon ikpo la so form bang nalitum registration nang po lapen puthat dak register new user panalitum dak thek pon long exi kicheng sin nalitum Aadhaar card long ke doteng amen dak fill up nang po lapen date of birth alo lapen gender nalitum select pon nang po login id nalitum copy ma busy labang bi ponik tame lapen password tame nalitum Kosonsi ki busy ma password la nalitum ning hangaling bi pon tame password ki binengji a process lason hello 1 2 3 lapen a b lason thata sidak has lapen lason star la hai hoina litum dak pen binapo mate dak mixing letters lapen words tamena litum dak mix nang po lalo pote password banke nalitum biponik melo lapen validation mode labangke tro uidai mate Aadhaar number lo nalitum da Aadhaar number ber nang po Aadhaar card long killing a mobile number ber nang po email address ki pidu nang ji kedang sor lapen state nalitum select nang po state select pon igdet pen afit puthot nalitum dak district theklong ji district select pon ignang po district nalitum dak per pon igdet pen afit talsa nalitum tahsil nalitum dak select nang po la ber pon igdet pen afit puthot village lapen town nalitum dak ber nang po lapen village town nalitum fill up igdet pen afit address 1 2 doji nalitum la address 1 lapen address 2 nalitum fill up nang po puthot nalitum dak pin number ta ka fill up nang ji kenang sotlo la fill up nang thailo pulte nalitum dak captcha theklong ji dak nili long do 6 minus 3 la kan ma answer kilong nalitum la captcha podim fill up nang po mate tok nang po la pen nalitum la remarks long bang ajata pidu nang nelo nalitum la hini dak box theklong ji I agree la terms and condition nalitum agree po nang po la agree date pen finalitum la submit option long ber podik nang po lapen OTP nang le exi hola so OTP ba nalitum fill up nang po fill up igdet pen fit nalitum login ji fund nalitum ID lapen password banke ready ikpo to puthot nalitum da registration igel opote back wang thunang po back wang pen nalitum dak theklong ji hada ki pidun Aadhaar number dak ber nang po lapen captcha ber nang po
captcha ber pon igdet pen feed nalitum la generate OTP pu theklongji la generate OTP long ber nang po la pen nalitum dak OTP ka fill up ji option longji la so OTP ba nalitum fill up pen login nang po la pen nalitum aadhar pen login epin da chok nalitum dak login ID nalitum registration hot kibi login ID la pen password la pen la captcha ba nalitum la captcha po dim fill up pen nalitum dak sign in pu theklongji la sign in along ber nang po la lo pute nalitum new ration card afan bangke apply long po la pen apply me po puthona litum jongsi login elo pulote nalitum screen along la sun arjan thek pon long po dak network hino jokse dak details bang dak blank dokoglo la pen achiklang igidelo la sub box long bangke la pen new apply afan nalitum dak theklongji la 3 line long theklongji la 3 line long nalitum ber nang po la pen 3 line long dak ber det pen fit puthona litum dak theklongji common registration facility pu la sodim nalitum ber nang po la pen common registration facility po dim ber det pen fit ke thom option long pon exi nalitum a new registration la pen registration status la pen get RC details nalitum dak pen long pon exi nalitum new registration afan la new registration po dim ber pon egon new registration along ber pon igdet pen fit dak registration form dak chingpu pon ikpo la pen new registration of form chingpu pon igdet pen fit kicheng si ka fill up pon engji nalitum dak pen general details labang select your state product tok theklongji dak pen nalitum Assam state select nang po la pen puthot nalitum dak submit pu option theklongji la submit nang po submit long ber pon igdet pen fit nalitum dak pen kicheng si labang ka fill up pon engji general details la pen address detail additional info la son dak dak RC members la pen RC enclosure mate documents ai hui upload nang po la pen NFSA criteria la bang complete nang po la pen criteria completed benefit finish lo la pen nalitum apply la bang ke success lo ke jengsi nalitum dak pen form la bang ke thek pon long ikpo card type nalitum select pon ignang po ke jengsi state dak automatic select tang do po Assam la pen select scheme under which you want to apply ration card new ration card nalitum dak pen select pon nang po dak AAY do la pen PH do nalitum la AAY le select pon iko select pon igdet pen fit puthor nalitum dak pen theklongji select beneficiary type nalitum select pon nang po select one dak ration pon nalitum select ignang po la pen ka apply vek abang fu mate abang fi dak photo bang upload nang po photo uploaded pen fit afi nalitum Aadhar card long ke dot teng amen tok nang po la pen puthor name in local language la bang ke optional nalitum pp data chok tame name in local language la bang ke SMS pen lo nalitum la sodim fill up nangi SMS jongs nalitum da ke tok option long le pulote google long nalitum amen tok dam ego automatic select tang do po dak pen nalitum copy ego la pen dak paste lote nalitum la bang ke success ikpo la son thak puthor dak ka fill up ponang lang la bang ke gender nalitum dak pen fill up ponang po mate tok do nang po la pen date of birth Aadhar card long ke dot teng la so date of birth tok nang po date of birth tok date pen afi puthor nalitum dak pen mother name in English la pen mother name in local language la the same process lo in language la bang ke SMS language po athema nalitum dak as Assam pen po la se google long dam pen nalitum translate dam ikon dak SMS pen automatic translate po dak pen copy not puthor dak paste tunang po la pen same process lo father names taminali tum dak pen tok donang po la pen in language la bang ke local language la sonlo la pen marital status nalitum dak pen ke fill up donang ji kinang sorlo la son dak thak puthor dak nationality la bang ke nalitum automatic dak Indian da po mobile number ki pidun nang kinang sot email ID do prote email ID ta nalitum pidun xc ke me la pen email ID pidet pen fit dak general details nalitum fill up nang po la ke apply vek abang fu mate abang fi la so epic number mate voter ID number nalitum ber nang po la pen national population registration number do prote nalitum pidun tame avi prote la bangta nang nelo la pen puthor dak karju pondo if beneficiary has MNREG mate ration ja job card do ma ave ma jong si do prote nalitum la so box long tick ber ikon la pangke automatic just like ikpo la pen Aadhar number la pangke ki pidu nang ji kinang solo Aadhar number dak ber nang po Aadhar number ber dat pen fit OTP nalitum dak pen ber to nang po la pen puthor da personal details nalitum dak pen fill up nang occupation nalitum copy se claim annual income ka anma
dabang kan nalitum dak fill up nang po lapen additional details labang ke all RC number doma BPL number doma if ini do pulte nalitum pidun tamel lapen avi pulte dake optional nalitum pp data chok lapen consent of data use nalitum terms and condition nalitum dak pen la tik pinang po lapen save and continue long bear pon ek nang po lapen aprang process ba nili nalitum fan nampek lang pon tekte det po atima nili non ke apply PG amunit ta ave lasi lapen aprang process ba nili nalitum fan nampek lang pon ek edet po jongsi komane abang pu jongsi apply example na hombre gon nili nalitum fan apply pe po sepinia video long bala anleng ton pon ek nang lasi do mi thak mi kadu kave Carbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tami nilhin pen cardom to change your